Mae hon yn ffarm o gwmpas 170 eirwa, ond mae'r ffarm yma yn gynnwys nifer fawr iawn o llefydd llai. Mae gennai tir bron meirion, sef tir hyd. Mae gennai tir blaen cae, tir y rheithordy, 2 gae efo hwnnw. Mae gennai 1 cae dolddyfgu da ni'n ei alw fo. Pantameisydd oedd yn ffarm fach i Lord Harlech. Tan y clogwyn mae gennai ni cae Davies da ni'n alw fo. Ond mae yna cae o'r un enw Davies yn pentref. Meddylia faint o deuluoedd oedd yn byw ar y lle a diolch hyd yn oed yn cadw un teulu ddim mwy. Da ni digwydd bod da ni'n byw lle oedd pentra Llanfrothen pan oedd. Mae'r eglwys yn ganol y ffarm a hen tir ysgol, sef Tyn Llan, ac adfail yr ysgol. Ydyn, da ni'n ffarmio reit rownd heini. Gynta da chi tu ôl i'r eglwys, mae yna wal dyddi yma, ond do na ddim wal tan rhyw 20 mlynedd ar ôl yr cob cael ei adeiladu yn Ports. Mi oedd y llanw yn dod reit at ochrau'r fynwant. Mae gen Iwan Brothan traethawd roth o fewn i'r Steddfod yn sôn am yr llanw yn lapio cefn yr eglwys. Noson niwlog, cos mae'r niwl yn dod allan o'r ffosydd, da chi'n gweld mond yr ynysoedd, neu os di'n bora niwlog, da chi'n mond yn gweld, a da chi'n... Mae'n hawdd meddwl bod y môr dal yna ynde, cos mae o'n amlwg yn dangos fatha ynysoedd yn sticio allan o'r tir gwastad yma. Ddoth nain a taid a'n nhad a'i frawd yma 1949 o Essex ar ôl yr rhyfel. Ydyn oedd ffermydd yn gwerthu am pres bach. Dyn taid oedd yn ffarmio efo yn Glifan. A dad ddoth yn ôl i ffarmio ar ôl, dwi'n siŵr ath o i ffwr am flwyddyn yn dysgu neu rhywbeth felly. Mae gennau frawd hun a chwariau. A mrawd gath y cynnig gyntaf yn amlwg, cos oedd o'n hun. Oedd o'n teimlo pyn bach yn amheus am pres a felly. So mi gath o swydd mewn chwaral a ges i'r cynnig i ffarmio. Cos o'n i'n bugeilio'n stiniog ar y pryd, beth bynnag. So ges i gynnig i ddod adra, oedd gen nhw warthag y fan hyn, ac oedd gen i ddiadell bach o ddefaid. So nathon ni dod adra i ffarmio fi a Julian y gŵr. Faint yn ôl? 35 o flynyddoedd bosib. Swn i wrth y modd sa'n talu well. So yn anffodus mae eisiau ail gyflog. Dwi'n trio hel pres trwy dreifio tacsi 2 noson a dwi'n creu gan defnyddio cnu y defaid. Tro dwytha nes i werthu fo i'r bwrdd glân am 75 kilo, mi ges i 7.60. A dwi'n siŵr dwi wedi cymryd mwy o bres o'r chydig bach dwi wedi werthu na mae'r bwrdd glân erioed i roed i mi. A mae hynny yn warthus, cos os da ni'n mynd i boeni am carbon at dyfodol, pan bod ni gyd yn gwisgo plastig. Mae gen ti'r peth yma sydd yn hollol 100% carbon friendly, a da ni'n gwneud dim yn y wlad yma, dim digon o defnydd. Fydd rhaid i ni fel gwlad sbio'r be da ni'n gwneud. Tywydd yn dod yn rhywbeth eitha heriol. Mae'r ffarm yn mynd o lefel y môr i 500 troedfedd yn rhyd. A wedyn mae rhyw 100 eryw, bosib chydig bach mwy, ar lefel y môr yn cael ei ffeithio gen y môr. Os di'n bwrw'n ofnadwy, da ni'n cael glaw y moelwyn yn dod lawr. Da ni'n cael yn glaw ni, ac os oes storm yn chwythu fewn, maen nhw'n gorfod cael dora Porthmadog yn gynt. A dyn bod ni 4 milltir yn ôl, mae'r llanw yn ffeithio. Ac os da chi'n cael tywydd fel la, da chi'n gweld yr ffosydd yn codi, a da chi'n sbio ar y tide table, ac os di'r llanw di codi i'w uchafswm, da chi'n iawn, ond os da ni 2 awr o fod yn llanw uchal,
da chi'n gwybod bod chi'n mynd i llifo, wedyn mae'r tir gwylod yn uffernol o lyb. Ac yn yr 12 mis dwytha, mi gathon ni gwanwyn anodd. Mi gychwynodd i bod yn eitha sych mis Mawrth dwytha, gathon ni ddim llawer o law. Dyn erbyn mis Mai, oedd hi dechrau mynd yn gynnas, ond y broblem o gynna ni oedd hi heb tyfu'n iawn mis Mawrth. Nath hi ddim byd i dyfu mis Ebrill, oedd hi dechrau poethi mis Mai a dal heb tyfu'n iawn. Tyfu porthians, anifeiliad, tyfu sylwair hyd yn oed, oedd bob dim yn hwyr yn tyfu. A wedyn, fel oedd mis Mai yn mynd ymlaen, mi ath hi'n chwilboeth. A mi ath hi mor boeth, mi losgodd o y tir, so mi gollus i yr ceia uwch, sef rhywbeth uwch ben lefel y môr, ac os nad o'na lle mawnog tyfn, oedd bob man yn sych a ddim yn tyfu. A mi gychwynodd i bwrw mis Mehefin, os dwi'n meddwl bod ni wedi cael pethefnos o ddyddiau rhwng Mehefin flwyddyn dwytha, a da ni wan ym mis Ebrill, heb law. A da ni'n cael cymaint o law, mae o'n anhygoel. Mi ges i dorri rhywfaint o sylwair, ond oedd o'n cweit digon. Ni'n symud y sylwair y diwrnod wedyn o'r ceia i'r tas, a'r diwrnod wedyn o'na droedfedd i 2 droedfedd dros y ceia na i gyd, oedd i llifo eto. O'n i'n wedi cael 100% o fêls crwn, silage, a dwi licio, os di'n bosib, cael 200. Pawb wan yn chwilio am fwyd i'r gwarthag, cos mae'r rhy lyb i ti roed y gwarthag ar y ceia, mi na nhw bwytio am pwysau buwch, a mae'n bwrw bob dydd, a mae'n bwrw rhwng hanner modfadd a modfadd just i bob dydd. Fysa ni'n llai'r glaw hyn, cos mae di bwrw di-stop. Mae eisiau bod mwy ofalus efo'r hinsawdd, ond dwi hefyd yn meddwl bod eisiau bod yn eitha gall wrth meddwl am yr hinsawdd a'r dyfodol. Mae'r Llywodraeth eisiau fwy o goed, a dwi'n gwneud yn ngorau i byw efo'r coed yma, a mae o'n job reit anodd. Cos mae gennym ni ceunant wrth capel Siloam, mae hwnnw'n goed i gyd, a mae gennym ni allt rhwngthyn ni a Penryn neu'r llwybr o'r hyd i Penryn, a mae hwnnw'n coed. Ac am bod gennym ni gymaint o goed, mae gennym ni rhan fwyaf goed derw. A dyn, os da chi'n cael mas dir, dwi'n bod be di hwnnw'n Gymraeg, ond mae'r coed yn creu gymaint o fes, mae'n anhygoel. Os da ni'n cael flwyddyn fela, fedra i ddim porthi'r gwarthag allan. Mae eisiau bod yn ofalus o mis Medi ymlaen, cos gyntaf maen nhw'n dechrau disgyn. Os di'r gwarthag yn cael y blas, mae'r tannins yn nhw yn lladd yr arena, yr kidneys. Dwi'n ofnadwy o poeni am hyn, cos dwi wedi colli gwarthag tro hyn, wedi gorau saethu nhw am bod nhw 90% wedi lladd yr arena. A dyn, os di'n lyb, sa'n bosib roed nhw ar y ceia gwylod, cos na ti'r unig ceia heb coed derw. Hawdd iawn ydi neidio yn sydyn quick fix. Dwi'n meddwl bod o'n quick fix, dwi'n meddwl fe rhaid ni dysgu byw yn gallach. A dysgu ffarmio bosib yn gallach, neu yn fwy efo'r tir, fwy efo natur. A mynd yn ôl mymryn i'r hen bethau oedd yn tyfu yn y tir. A troi llai ar y tir, ar y gwylodion yma, oedd yr hen bobl, a dwi'n sôn am pwy bynnag oedd o gwmpas yn lleol pan ddoth taid y nain yma, a oedden nhw wedi deitha nhw, peidiwch a troi y tir, a redig o. Mae gen ti garpad ar y morfa, a mae o yn gallu bod yn fwsog neu beth bynnag, ond mae o fatha carpad. Unwaith da chi wedi torri'r carpad ar y tir yna, dos am bosib, mae hyd yn oed yn anodd i'r anifeiliad cerdded os di'r carpad di mynd. Da chi angen dipyn bach o bob math yn tyfu, pethau gwreiddiau hir, gweiddiau byr, pethau sy'n sbredio. Mae gen ti dewis wedyn o blasa i'r anifeiliad, o daioni'n dod o'r tir, minerals a falle'n dod i fyny y wahanol efo'r gwreiddiau. Mae o'n cadw'r tir yn well,
Os da chi'n cael tywydd anaddas, mae o i weld yn gwarchod y tir y well. Bosib bod ni wedi bod yn gor-stocio. Mae fwy na 50% o weithwyr o fewn amaeth dyddi yma yn ferched. Pan ti'n gwarchod anifeiliad, peth gyntaf sy'n isio ydy natur cŵl a peidio gwylltio a dallt anifeiliad, pa rei sy'n upsetio yn sydyn, pa rei sydd mor cŵl bod, wel, does am ddigon o amser mewn diwrnod i ambell un. Dwi ddim yn godro, ond dwi'n meddwl mod i wedi darllen bod merched sy'n godro yn cael mwy o lefrith na'r dynion. Mae hynny i wneud efo sut wyt ti efo'r anifeiliad. Cos os wyt ti'n codi dy lais ac yn trio wneud nhw fod yn gynt na maen nhw eisiau bod, dwi ti'n mynd i cael cystal amser efo nhw. Swn i ddim eisiau rhai llawer, sa rhywun yn mynnu mod i'n neud rhywbeth. Swn i yn sefyll yn lle ac yn dal yn hir, so to speak. Ers talwm, dwi yn gweld pan bod gymaint o amaeth yn cael ei wneud gyn dynion. Oedd o angen mwy o gryfder. A mae lot o be wyt ti'n wneud, sa ti heb dy beirianna, mae'n ofnadwy o drwm ac yn galad ar dy gorff. Yn anffodus, dwi'n meddwl bod gen Gogledd Cymru dipyn i ddal i fyny. Yn y dyfodol, mae'n siŵr, bydd hi'n haws i ferched hyd yn oed yn y farchnad byw, cos na ti le. Mae yr auctioneer, help the lady. Oedd o'n defnyddio yr ffaith bod chdi'n ferch i drio gwerthu neu cymryd y piss. Ddolwn ni ddweud hynny, dwi'n yn siŵr. Dwi'n gobeithio bod yr agwedd yna just a gorffan, ond o'na lot o bosib trio cymryd mantais am bod chdi'n ferch. Oedd y ferch yn coleg 10 mlynedd yn ôl ac oedd yr agwedd yn ofnadwy. Dwi'n meddwl bod amball un yn meddwl bod yr merched oedd ar y cwrs yna i cael y percentage iddyn nhw cael ticio box. Oedden nhw'n cymryd nhw o ddifri. Biwch chi rownd y ffermydd, mae gen ti, yda ni bod y ddyn yn ffarmwr, mae'n bosib iawn bod hwnnw hefyd yn gorfod gweithio off y ffarm, ond mae nurses a athrawon, bob ma yn rhan o'r ffarm ac yn amlwg yn helpu'r ffarm bodoli, a'r agwedd mae dal o gwmpas. Dwi wrth y modd yn ffarmio. Os wyt ti'n gwybod bod chdi yn gallu, paid â cymryd sylw o'r rhai sy'n mynnu dy ddwldio di. Bod chdi'n hyderus yn dy gallu. Pam bod ni mor ar wahân i natur, mae o'n bwysig bod ni'n ganol o. Tyfu fyny'n croeso'r. O'n i'n lwcus iawn i cael yr effaith yna. So'n i'n byw yn dre. Pobl yn mynd i cael berthynas hollol wahanol. Ac ie, mae gen nhw parks ac open spaces a falle, ond ydy o'n ddigon. Mae nhw angen cerdded rownd y parc heb yn droednoeth. Mae nhw angen ista a gwrando. Oedd y cyfnod clo yna yn ffantastig, because nath o roed siawns i hynna. O ddim naturiol yn mynd allan i natur. Ond wan fan ni nôl yn normal, dydyn ni, mae pawb fatha on fast forward. I hyd yn ffastiach nag oedden nhw yn lle gyntaf. Nath nhw sôn fod natur yn hyd yn oed agosau at y nhw, oedd y geifr yn dod lawr i ganol pentra, oedd natur yn actually dod at, oedd pobl yn cael perthnasa efo anifeiliad, lle bysan nhw ddim yn, So dwi'n meddwl, da ni dal angen gwrando. Trwy cyfnod yn oes i, dwi wedi bod yn gyrrwr lori, hyd yn oed a magu plant wrth gwrs, ag wneud rhywfaint o floristry. In fact, o'n i'n dreifio lori ag neu floristry yr un tro, which sydd yn quite contradictory, if I'm honest.
pulled out both sides of me. Ond o hyd yn y cefndir, celf oedd yn rhan mawr o mywyd i, hyd yn oed pan o'n i'n dreifio lori o gynnau sketchbook. Ges i'n magu yn croeso am mae lwcus iawn am bod mae'n rhoi y rhoddir i chdi fod yn ganol ymnyddoedd ac i'r cefn ceffil hefyd, lle o'n i rili allan trwy dydd yn chwarae. Ac marchogaeth neu hefo'r cwn neu cerdded y mynyddoedd, nofio yn yr afon, a mae hwnna wedi bod yn ysbrydoliaeth mawr i mi i'n celf. Mae o'n just rhan o'n fi, mae o'n rooted yn fi. Trwy gwaith fi gyd, mae natur yn y cefndir. Dwi'n gwybod bod fi wedi mynd i fewn i anifeiliad lot fawr ceffylau yn enwedig a'r perthynas rhwng ceffylau a pobl. Mae communication, in fact, mae hwnna wedi bod yn greu iawn yn yngwaith i. Sut mae'r viewer yn sbio ar darn o waith, mae cyfarthrebu yn mynd ymlaen. Mae rhaid na fod, otherwise, diolch yn gweithio. Lle, mae hynna'n bwysig a hefyd egni wedi bod yn bwysig yn yngwaith i. So mae pobl yn deud yn yngwaith i. Mae o'n energetic. Reit aml dwi'n dawnsio ac yn gwrando ar music tra dwi'n actually peintio. Mae yna lot o egni mynd i fewn i'r darnau. Dwi wrthi'n gweithio ar prosiect greiddiau. Mae hynna di dod o gwmpas oherwydd wbath ddigwyddodd yn y mywyd i, ac yr effaith gafodd o arna i oedd fel petai fod greiddiau fi wedi cael ei literally sliced off. O'n i'n wan yn just iawn yn hedfan. Mae'n swnio'n wirion, dwi'n dall. Ond I was no longer rooted to the ground. Fel rhan o broses ddod drost hyn, nes i, oedd yn dwylo fi yn y baw, o'n i'n garddio lot, o'n i'n gorau creu greiddiau, literally. Blynyddoedd wedyn, life events fel mae bywyd yn mynd trwyddyn nhw. Nath y coincidio pan ddoth y gwyntoedd mawr, un o'r gwyntoedd cynta digwyddodd, pan ddoth yna loads o coed lawr. Ac yn y goedwig uwchben yn tefi, oedd o'n devastation llwyr, o'na cyn gymaint o goed dod lawr. Ac o'n i'n ista ar y bonyn, yn fel archeoleg, yn just tynnu'r greiddio yma allan, oedd o'n just difrifol. Pan o'n i'n cychwyn project greiddiau fi, y syniad fi oedd oherwydd bod fi wedi colli greiddyn fi. Mae o'n amser rwan yn y mywyd i lle dwi isio ail cydiad yn y greiddiau am bod wneith o'n gadael fi fynd, mae o'n rooted yn y fi. Dwi'n gyffroes really i weld sut mae'n mynd i datblygu. Gynnau cyn gymaint o syniadau, ond mae rai fi slofi'n hyn lawr, because mae rhaid iddo fo wneud synwyr sut dwi'n mynd o un path i'r llall. Mae greiddyn yn chwilio am path, am ei ffordd ei hun ac yn clasio nôl i fewn i gilydd o dan ddaear. Mae greiddio yn wonderful, mae'n mor complex. Mae'r greiddyn yma, fel dwi'n dynnu lun o. Dwi'n mynd ar goll efo pa darn dwi'n neud, mae yna cyn gymaint o paths nôl ag ymlaen. Fedra i teimlo fo yn teimlo'r egni yma, sydd obviously no more. Ond yr egni oedd yn mynd trwy'r greiddiau yma, a paths oedd yna'n mynd ar nutrients i gyd. Dyna sut mae y coed ma'n cyfathrebu rhwng ei gilydd trwy electronic pulses and nutrients i warnio ei gilydd of different infestations and anifeiliad sy'n dechrau bita nhw ac yn atacio nhw. A mae rhywun yn gallu gweld y paths mae'r nutrients mae wedi mynd ar hyd
Mae pethau fel bywyd, da ni ar paths, a da ni'n dod i ryw junction lle da ni'n gorau dewis pa path da ni'n mynd i fynd ar. Da ni'n mynd i fynd dewis yr un iawn neu beidio. Wedyn da ni'n dod nôl ar yr un path. Dwi'n teimlo fel greiddiau just fel bywyd. Dwi'n resonatio efo coed. Wrth gwrs mae timeline ni'n hollol anghywir. Da ni'n mor fixated ar timeline ni. Da ni'n dallt timeline coedyn. A da ni'n plannu coed yn meddwl bod ni eisiau gweld y goedwig. Nawn ni ddim. 3 generations down, 4, 5 generations down. Neithon nhw ddechrau gweld y coedyn yn rili dod i bywyd. So, mae o'n, anhygoel. Gwan ma'n sôn bod y greiddiau yma efo brain-like structures. A dyna sy'n ma'n communicatio. Just fatha brains ni. Ma'n sôn fod nhw'n teimlo poen. Fod nhw'n clywed. A dwi wedi witnessio hyn wrth cael planhigyn. Ac oedd y planhigyn angen mwy o ddŵr na be o'n i'n rhoi iddo fo. Ac ar un ochr lle oedd y tap, oedd yna aerial roots yn dod allan. Just ar y ochr lle oedd y sink. Mae'n just diddorol. Wel, wrth clirio tir, da ni'n cael gwarad yr greiddiau. Sydd yn gwneud y tir wedyn yn unstable. Wedyn fy'n am nutrients yn efo. Ysgafnu'r tir wneith o. A wedyn mi wneith o droi fan i dust. A wedyn wneith o, fy'n am byd yn gallu byw yn efo. Da ni angen y greiddiau, da ni angen coed. Da ni angen y coed hyn i magu rhai ifanc am bod dyna maen nhw'n neud. Mae'r rhai ifanc yn tyfu wrth ymyl a wedyn maen nhw'n rhannu'r nutrients. Wrth gwrs mae yna coed sy'n angen i wneud, mae yna gwaith sy'n angen i wneud, dim nid hwnna dwi'n sôn amdano, ond just mae angen lot mwy o protection ar coed. Dwi yn poeni, mae pobl, y ffaith fod da ni sôn am greiddiau coed yn cyfathrebu, da ni'n dysgu lot mwy amdan goed. Mae yna fwy o pobl yn gwrando fod angen edrych ar ôl y coed. Ond ydy o'n digon? Na, dwi'n meddwl, mae angen dysgu mwy yn yr ysgol babanod. Dwi'n ymwybodol fo na fwy o gwaith. Ond ella mewn ysgolion llai mae hynna'n digwydd. Mae angen bod yn lot mwy yn ganol natur. Mae'r tywydd mae'r gwyntoedd yma yn dangos, mae'n rhywbeth reit scary, mae'n definitely di mynd yn waith. Ella dwi'n sylwi yn efo fwy oherwydd fod fi mor boenus amdan y coed yma a'r greiddiau. Ond dwi'n really meddwl fod o'n mynd y waith a bod yna fwy o goed yn dod lawr. Hefyd, efo'r climate fel mae o, ella bod ni'n dechrau cael gwyntoedd o ongl da ni ddim di arfer efo. Mae coed yn arfer efo'r gwynt o un ochr, mae'r greiddiau yn tyfu'n gryfach ochr yna i delio fe yna. Wedyn, pan mae'r gwynt yn dod o'r ochr arall, mae'n mynd yn unstable ac yn reit aml na ni ffeindio fod heina'n disgyn. Mi oedd y gwynt o ongl gwahanol yr un dwytha yma, Storm Dara. Ac jyst uwch ben fan hyn, mae yna goedan fawr di disgyn lawr. Y coed yma a'i greiddiau ac yn ma'n ystrachu Dal y Tir. Ac dyna sy'n kind of sefyll allan i mi ar ffaith nes i teimlo bod fi wedi colli greiddiau fi a bod fi'n gorau chwilio a creu greiddiau yma eto. Mae'r ffordd oedd o'n almost y ffaith bod fi wedi literally creu greiddiau a di chwilio amdano nhw a trio dallt sut o'n i'n teimlo.
Fo fi wedi gwneud y greiddiau'n hyd yn oed dyfnach. Fo fi wedi bod yn ymwybodol fo fi'n trio creu greiddiau. So, Dal Dy Dir yn bod yn onest efo chdi dy hun ac yn dall chdi dy hun ac yn dall lle ti wedi bod a sut wyt ti'n mynd i helpu dy hun dod drost yr effaith neu beth bynnag. Mae bywyd yn llecho bob math o bethau am hynny. So, mae yna ffyrdd o helpu ni'n hunan. Dyna di o i fi. Does efo'r storm. Mae rhywun yn gorfod. Fedrwn ni'n osgoi. I mean, da ni yn gallu osgoi lot o bethau, ond mae yna rhai pethau da ni'n just gorfod mynd hefo'r flow. Ond fod yn ymwybodol o'r flow. Ymwybodol o beth sy'n digwydd ac wneud o beth amdano fo. Dwi'n meddwl pan ti'n blentyn, ti jyst yn cymryd y pethau mae'n ganiataol, dwyt? Ti'n bod, mae'r holl gerddi ffurfiol yma efo gwrychoedd a mae'r mynyddoedd yn cael ei fframio gyn wrychoedd a waliau a pyst ffens a giatia ffansi efo bob math o scrolls a ddirniadau. Mae'n ben tŵr sydd ddim go iawn yn gastell, ond mae'n edrych fel un. Dwi'n meddwl i rhywun o'r tu allan, fysa fo'n edrych fatha bod ni wedi cael y magu mewn rhyw ble tylwyth teg, hyd a lledrith. Ond rwsyd i fi, dwi'n teimlo bod yr ardaloedd gwyllt a'r coed a'r afon a'r mynyddoedd yn bwysicach. Mwy o ryddid, mwy o lonydd. Felly ges i blentyndod reit unigryw ac anarferol, dwi'n meddwl. Mam fi ydy Sian Cooper, mae hi'n berson unigryw iawn yn ei hun, yn fam sengl ac yn Fwdist. Nain ydy Susan Williams-Ellis, mae hi'n gynllunydd eitha adnabyddus, ydy sylfaenu Crochan Du Portsmeirion. Oedd yn hen nain ni, Amabel Williams-Ellis, yn awdur ac yn ymgyrchydd gwleidyddol ac yn sgwennu am wyddoniaeth i blant ac yn berson difyr iawn hefyd. Oedd yn hen daid i Clef Williams-Ellis yn Bensaer eitha adnabyddus, gynllunydd Portsmeirion. Cyn i'r cob gael ei adeiladu, gan William Maddox 200 mlynedd yn ôl, oedd lawr fanna gyd yn draeth. Wedyn mae Plas Brondanw yma ers 500 mlynedd a mwy. Oedd hi'n aber ac fysa Plas Brondanw wedi bod bron iawn ar lan y môr. Fysa wedi bod mor hyfryd yn byta. So lawr fanna gyd yn draeth efo'r llanw yn dod i mewn ag allan. A mae lot o tai eraill ystad yn dyddio o'r cyfnod yna. Rhai yn gynt a rhai yn hwyrach, ond maen nhw gyd yn hen dau. Reit, da ni rwan wrth tafarn y ring, sef y Brondanw Arms yn Llanfrothen, sydd cyn y cob oedd lle oedd cychoedd yn medru clymu fyny ar y cylch cheiar yma sydd wedi cael ei ffitio yn sownd yn y garreg. A enw'r pentref go iawn ydy garreg Llanfrothen. A dwi'n cymryd bod o wedi cael ei enwi achos hwn oedd y lle i glanio. Dwi ddim actually yn byw yn Llanfrothen, ond mae pawb yn meddwl bod dwi yn. Dwi'n byw ym Minffordd ac dwi ar penrhyn rhwng dau foryd, rhwng dau afon mawr, sef y Dwyraid a'r Glaslyn. Dwi wedi bod efo diddordeb yn sut mae newid hinsawdd yn mynd i effeithio ar lefel y môr. Ac yn enwedig byw yn fan hyn, lle ddim ond y cob sy'n cadw'r môr allan. Mae o mwy ar meddwl rhywun. Dwi'n meddwl nath o rili dod i ffocws cyntaf i mi pan o'n i'n neud yn radd yn y 90au. A mi eisiau neud o ar neud y treithawd hir fi ar Spartina Anglica sy'n tyfu. Mae afonydd mawr
yn cael llanw. A fel rhan o'r ymchwil, o'n i'n gorau sbio ar beth sy'n digwydd efo newid hinsawdd i'r gwair yma. O'n i'n 40 hwyr. Nes i stopio gweithio i corff o'n i'n gweithio ar y pryd. Ac o'n i'n mynd i cael rhyw fath o bwlch cyn penderfynu be o'n i'n mynd i wneud o hyn ymlaen. Ac un o pethau nes i wneud yn y gapio oedd wneud AS lefel celf a dylunio, cos o'n i wedi colli allan ysgol wneud o fath peth. Ac am y darn da chi'n gorau wneud am yr arholiad. Ac mi oedd y llun yn canol wedi cael ei seilio a sut fydd y llanw uchel yn 2036. Sut fydd y lefel y môr wedi codi. A dwi ddim yn gwybod beth oedd ysbardun am feddwl beth sy'n digwydd pan mae'r rhew i gyd yn toddi. Ond mi eisiau cychwyn yn 2021, dwi'n meddwl. A ni jyst meddwl, dwi jyst mynd i wneud hyn i mi fi fy hun i myfyrio a canolbwyntio o lle fydd o dan dŵr pan mae'r holl cyllideb dŵr y planed mewn ffordd yn ddŵr yn lle bod yn rhew. Sa lefel y môr yn codi o gwmpas 200 o droedfeddi, sef 61 medr. Y rheswm dwi'n sgwennu ydy, Annabel yn dweud hyn hefyd, bod hi'n sgwennu mwyn trio deall pethau. Mae'r nenderau yn nofel wedi gosod yn y dyfodol agos. Cymeriadau byw mewn nen dŵr, skyscraper, ond mae'r ddinas o gwmpas wedi fflwdio. Maen nhw'n tyfu bwyd yn y tŵr. Mae gen nhw rhyw fath o digwydir yn yr rhan top a gardd ar ben y tŵr, maen nhw'n cadw ieir, ond maen nhw'n gorau treidio am reis. Mae'r nendyra yn stori reit rhyngwladol. Nes i osod hi mewn gwlad arall. Y rhannol am rhesymau hollol ymarferol gwirion dos mewn skyscrapers yng Nghymru, blaw yn Flint. Ddim eisiau gadael gosod i'n Flint, cos dwi'n rhaid i bod hwnna. So dwi'n rhaid i bod i alsia chwaith, dwi'n gwybod. Ond dwi'n meddwl na'r pwynt hefyd oedd mae'r sefyllfa'n yn rhyngwladol. Mae y cysylltiadau rhwngthyn ni i gyd yn y byd mae o'n gyfrifoldeb i bawb, dydy. Ac mae'n hawdd meddwl bod chdi gorau edrych ar ôl bobl yn dy gymuned bach di, a dyna, mae'n hawdd golli golwg ar y darlun mwy rwsyd. Pobl ydy'r peth, diwylliant a be mae pobl yn oed ydy'r peth canolog sydd angen i newid. Oedd Clive Williams-Ellis sefydlu Stad Brondanw i edrych ar ôl ei etifeddiaeth o pentref Porthmeirion, Plas Brondanw a'r tir ar adeiladau yn Cwm Croeso'r Llanfrothen. So nath o sefydlu elusen o'r enw'r ymddiriedolaeth Clive Williams-Ellis. Oedd o yn rhywun oedd yn keen iawn ar gadwraeth adeiladau a cadwraeth natur. Doedd o'm yn poeni yn ormodol am gymdeithas ac am bobl. Oedd ei wraig o'n sosialydd mawr am y Bel Williams-Ellis ac yn wleidyddol iawn. Ond oedd ei wleidyddiaeth o i gyd yn cylchdroi o gwmpas deddfa cynllunio. Bwriad y stad ydy bod y patrwm ieithyddol yn cael ei gynnal. Go iawn i Merfyn Williams mae'r diolch am y polisi gosod tai. Oedd o yn rhywun oedd yn teimlo'n gry y dylia Llanfrothen aros yn lle Cymraeg. Mae yna polisi sydd wedi sgwennu lawr ac yn cael ei weithredu yn swyddogol o rhoi blaenoriaeth i bobl sydd efo cysylltiadau teuluol neu gwaith yn yr ardal, pobl sy'n hynna gyflogedig, pobl sydd yn siarad Cymraeg. Ond yn y bon, mae o'n ymlyniad emosiynol, dydy. Da ni'n caru'r iaith am bod ni'n caru'r iaith, achos yn yr un ffordd a ti'n caru'r fam, neu gwenoliaid. Ti just yn. Ac
Dwi'n gwybod os ddylia rhywun hyd yn oed gorau egluro mewn ffordd rhesymegol pam bod rhai pethau'n bwysig. Maen nhw just yn. Dwi ddim yn wrth Saesnig o gwbl, ond dwi'n meddwl bod yr iaith yn bwysig. Fedri di ddweud, mae iaith lleiafrifol yn bwysig achos mae'n ffenast arall ar y byd. Mae'n ffordd, ynglwm ar iaith, mae yna ffordd penodol o edrych ar bethau. Mae yna ffordd o fynegu syniadau sydd yn wahanol i be gei di mewn unrhyw iaith arall. Wel, mae'n neis teimlo bod chdi'n gallu siarad dy iaith gyntaf o bobl yn dy ardal enedigol. Mae yna gystadleuaeth sylweddol am dau. Mae'n mynd yn fwy a mwy. A rhan o'r rheswm am hynny hefyd ydy yr polisi o godi rent teg. So mae rent yn cael ei osod rhwla rhwng rent y farchnad a rent cymdeithas tai. Da ni yn lwcus iawn bod ni'n byw mewn lle o cymuned gre. Da ni'n nabod yn gymdogion. Da ni'n gwybod pwy di pwy, beth di hanes nhw. Mae jyst cadw gafal ar hynny yn beth mawr, dwi'n meddwl. Mae'n braf. Mae'n neis teimlo fatha bod chdi'n perthyn i'r lle, bod o bwys gyn bobl amdana chdi a bod o bwys gyn ti amdanyn nhw. Da ni'n rhywogaeth sydd yn dorfol, da ni'n dibynnu ar y gilydd yn gyfan gwbl. Ac mae'r myth yma o'r arwr sy'n mynd i ddod a gwyrdroi popeth a gorchfygu'r gelyn yn gamarweiniol. Os o neb yn mynd i achub y dydd ar ben ei hun, dos na ddim arwyr. Tan lan ydyn ni wan, ac yn fan hyn mae tir yn dechrau codi go iawn, cos wrth gwrs os o môr wedi cyrraedd fan hyn hefyd. Ac mae'n digon hawdd o'r ochrau fan hyn i gweld pa mor serth da ni'n mynd i dringo. Da ni'n mynd i fyny 200 o droedfeddi fan hyn. Mae'n atsain mwy dwys y fan hyn, ac yn enwedig wedi cael fy magu yn ger y Brystwyth, efo Cantref Gwaelod. Because dwi'n cofio pan o'n i'n hogan bach yn ysgol lawr fanna. Ac wrth gwrs, da chi'n cael stori Cantref Gwaelod yn ysgol. Just dychmygu pob dim o dan dŵr. A mae yna chwydlau yn bob lle yn y byd am rhywbeth tebyg lle. A da chi'n meddwl am y cloch yn canu dan dŵr efo symudiad o Llanw a felly. So mae yna hwn hefyd lle. Da chi'n medru meddwl am sut fydd pethau dan dŵr. Beth arall sydd wedi bod yn pwysig am wneud hyn ydy bod dwi ddim ond wedi bod yn cerdded neu mynd ar y meic neu mynd ar y bus i gwneud. Cos dwi'n meddwl mae'n pwysig eto i mi myfyrio sut fydd bywyd os dwi'n gorfod stopio cael fan. Yn y ffodus dwi'n byw yn cefn wlad, so mae'n anodd bod heb rhyw fath o gar. Y reswm dwi'n defnyddio post-its ydy cos digwydd bod o gen i lwyth o post-its o'r un o'r swyddi cynt fi. A maen nhw'n lliwgar, so pan da chi'n tynnu llun o lle bynnag mae nhw, cos dwi'n trio cael yn bob un llun, dwi'n tynnu llun o bob un wan, a rhoi nhw ar wefan fi, ar blog fi. Dwi'n sgwennu yr un peth ar bob un wan. Pan fydd yr holl iâ'n toddi, bydd y môr yn cyrraedd fan hyn. Dwi'n rili yn obeithio neu anobeithio un ffordd neu llall. Mae'n just ffordd o mi dychmygu sut fydd pethau, sut pethau fydd yn dan dŵr a sut fydd yn edrych pan maen nhw'n dan dŵr. Dal Dy Dir i fi ydy, mewn ffordd, da ni jyst gorfod derbyn beth sy'n mynd i digwydd erbyn hyn. Yn y gorffennol hefyd, fi wedi bod yn reit frwdfrydig, trio wneud hyn, trio wneud llall. Ac ar diwedd y dydd, dwi'n meddwl mae o'n, os nad i'r llywodraethau yn newid, os nad i pethau mawr yn mynd i digwydd neu peidio digwydd, dwi'n meddwl mi fydd y peth jyst yn cymryd i gwrs lle. So, addasu fydd y tric lle.
Da ni yn tir enw Felin Parc sydd reit wrth ochr yr afon. A pan dwi'n dweud ochr yr afon, mae'n ddistaw iawn heddiw oherwydd bod hi wedi bod mor sych. Ond mae'r afon yn wyllt. A dwi wrth y modd efo'r ffordd pan mae'r afon yn newid. Da ni fel pobl yn y tŷ yn newid a mae'r teimladau'n newid a mae pawb yn flin neu yn hapus. Dwi'n reiddiol o Flaenau Ffestiniog a dwi wedi symud i ardal sydd yn rili agos a dwi'n teimlo sydd yn gysylltiedig efo Llanfrothen croesor, ond o ran tirwedd mae'n gwbl wahanol. Swn i dweud bod y tirwedd ym Flaenau Ffestiniog wedi siapio fi oherwydd bod o'n eitha calad, mae o'n garegog, mae o'n ddiwylliannol iawn, weithgar, mae o'n fel craith mawr yng nghanol yr Parc Cenedlaethol, ond mae o wedi creu rhywun, neu dwi'n teimlo bod o wedi rhoi lot o gryfder i fi. A wedyn yn fan hyn, mae o wedi wneud i'n fwy esmwyth rhywsut. Mae symud i croesor, symud i Llanfrothen, ochra yma wedi... Mae o'n fwy ffrwythlon a mae o'n fwy llawn natur, fwy byw o ran y tirwedd. A mae hwnna'n dechrau siapio fi wan mewn ffordd really odd hefyd. Mae hi jyst yn teimlo'n fyw yma rhywsut. So mae'n rili anodd efo'r tywydd da ni wedi cael yn y mis diwetha, achos i ryw raddau mae wedi bod fel balm i bob dim, achos da ni wedi cael gymaint o law yn yr 2 flynedd diwetha, fyswn i'n dweud. Mae'r haul yma da ni'n gael yn ddiweddar yn fendigedig, a mae o'n codi calon, a mae o'n wych, ond mae yna rhywbeth eitha annaturiol amdano fo hefyd. O bob dim yn teimlo sych, ti'n gallu jyst mynd allan o'r tŷ a casglu coed tân, mae mor sych. A mae'r syniad yma hefyd bod o'n annaturiol o sych a bod yn tymhora ni, does ddim fatha patrwm iddyn nhw ddim mwy mewn ffordd. Mae'n allan rili boeth, neu mae'n rili glawiog, di byth yn oer actually. Ond ia, mae yna stormydd, mae'n teimlo'n annaturiol iawn. So bod fi'n ddiolchgar bod yr haul yn gwenu, mae'n gynnas iawn i mis Mai. Dwi'n mynd fewn i'r dŵr bron iawn bob dydd yn yr haul, neu yn yr... pan mae'n bwrw glaw, neu pan mae'n oer. Yna un flwyddyn lle da ni'n tynnu pibonwy off yr heidr ac oedd hwnna'n fendigedig. Ond oedd o'n oer. Mae o'n neud fi deimlo yn hapus, mae o'n groundio fi rhywsut mewn ffordd o'n i ddim yn disgwyl fysa lle ti'n byw yn gwneud i chdi. O'n i'n gweithio i Brifysgol Aberystwyth am 8 mlynedd ac o'n i'n dysgu am troseddau gwerth yn ymwneud ar gyfwng hinsawdd a'r hinsawdd a trosedd, a sut mae hynna'n gweithio. Dwi ddim yn gweithio yn Brifysgol Aberystwyth dim mwy, ond dwi'n dechrau efo Llywodraeth Cymru yn edrych ar yr Gymraeg yn benodol, a dwi'n teimlo fan'na cysylltiadau cryf iawn rhwng amgylchedd a iaith a diwylliant yn ehangach lle. A dwi'n meddwl fod yna cysylltiadau cryf rhwng beth sy'n digwydd o ran yr hinsawdd a beth sy'n digwydd o ran yr iaith. Troseddau'r gwerth ydy edrych ar drosedd, ond troseddau yn erbyn natur a troseddau yn erbyn yr amgylchedd hefyd. So, da ni'n edrych ar troseddau yn erbyn troseddau sydd yn amlwg yn droseddau, pethau fatha llygru. Ond mae troseddau gwerth hefyd yn edrych ar y syniad yma o niwed. So mae lot o'r pethau sydd yn niweidi'r amgylchedd, maen nhw yn gyfreithiol. So pethau fel hyd yn oed yfed allan o botel plastig neu prynu llwyth o ddillad yn newydd o hyd. Mae'r pethau yna niweidiol, ond maen nhw'n gyfreithiol iawn ac ddim jyst yn gyfreithiol, maen nhw'n cael eu hannog oherwydd bod nhw dda i'r economi. So mae troseddau gwerth hefyd yn edrych ar y syniad yma o niwed a pa mor bwysig ydy'r syniad yma o niwed yn hytrach na trosedd a sut dylen ni fod yn cosbi bobl ar y terma yna yn hytrach na'r syniad yma o gyfraith. Dwi'n meddwl bod ni gyd yn gyfrifol a da ni gyd yn atebol o ran yr amgylchedd ac o ran yr hinsawdd, ond mae yna'n sicr rhai bobl sydd yn fwy atebol nag eraill. So, enghraifft mae Siel yn gwybod ers yr 1930 neu rhywbeth fod yr hyn maen nhw'n ei werthu, yr hyn maen nhw'n annog yn niweidio'r amgylchedd yn fawr. A mae'r bobl hynny fel arfer yn bobl mewn pŵer, yn bobl efo lot o bres, a nhw dylai fod yn gyfrifol ac yn atebol am yr hyn sydd yn digwydd. Mae gennym ni gyd cyfrifoldeb yno fo, ond pan da ni'n byw mewn system sydd yn annog niwed amgylcheddol a niwed yn erbyn natur, yna mae'n anodd iawn torri allan o'r system hwnnw oherwydd bod ni gyd yn rhan ohono fo. Felly mae yna bobl wrth gwrs sydd yn fwy atebol nag eraill, ond sut wyt ti'n dwyn nhw i gyfri, mae'n anodd iawn, cos pan ti'n meddwl am trosedd neu niwed, ti'n sôn am rhoi ffein i bobl, cosbi bobl yn ariannol. Wrth gwrs mae gan y bobl mae'r arian i gyd yn y byd, so diw'n mynd i wneud dim gwahaniaeth iddyn nhw. A hyd yn oed pethau fatha enw da nhw,
Mae hwnna'n cael ei anghofio lot o'r amser beth bynnag. Felly, ia, mae'n anodd iawn trio cosbi bobl neu dwi'n bobl i gyfri. Dwi'n mynd deud fod y gair arian a profit yn air budur, ond dwi'n meddwl bod yna ffordd o'r sgêl ydy'r broblem ar y funud, ynde? Yr sgêl, yr ffordd da ni'n consumio mewn ffordd. Dyna di'r broblem, nid o reidrwydd, yr syniad mae'r economi a bod ni'n rhannu a bod bobl yn gwneud pres, ond yr anghyfartaledd sy'n na rhwng bobl, mae hwnna'n un mawr, a mae hwnna'n mynd yn fwy, ond hefyd y sgêl, da ni eisiau pethau, yr sgêl, da ni'n consumio pethau, da ni gyd eisiau yr mefus o Sbaen 12 mis y flwyddyn, mae o hwnna di'r broblem, y disgwyliadau ni. Mae yna ffordd o wneud yr economi i weithio'n lleol, ond mae o'n golygu digrowth, mae o'n golygu lleihau'r hyn da ni isio ac yn consumio, a mae hynna'n anodd i bobl. Sa fo'n anodd i ni, sa fo'n anodd, mae disgwyliadau ni di mynd mor uchel, dwi'n meddwl. Rhyw 2 flynedd yn ôl nathon ni ddechrau tyfu llysia. Mae wedi bod yn bach o ddysgu, achos mae'r tir lle mae'r llysia'n tyfu hefyd yn maen nhw'n cael llifogydd, cos da ni reit o dymlwyr afon, ond mae o'n wych. Mae o just, so ni'n gallu bwydo mwy na ni, ond mae o'n ymarfer da o faint o waith sydd yn gorau mynd fewn i fwydo pobl. A mae hynna'n ei fi feddwl am y systema da ni wedi greu hefyd o ran, mae'n lot o waith, neud o a llaw a ben dy hun a actually bod yn hunan gynhaliol yn Llanfrothen yn mynd i fod yn reit galed, dwi'n meddwl. So ia, mae gennym ni lysia, a mae gennym ni hefyd gwenyn, so dyn ni'n creu mêl yn hynna'n hefyd, neu mae'r gwenyn yn creu mêl, a dyn ni'n gasglio. A mae o'n braf cael rhyw fath o reolaeth, dwi'n meddwl, dros rhai o'r bwyd, dyn ni'n fita ar ei eir hefyd, wrth gwrs yn rhoi wyaf, felly ia, mae hynny'n braf. Pan ti'n sôn am pwy mae'r argyfwng hinsawdd yn mynd i effeithio ar fwyaf, pobl brown a pobl du, pobl tlawd, yr henoed a phobl ifanc, mae'n mynd i effeithio ar fwyaf. A yn aml iawn pan ti'n sôn am y gwledydd sydd yn mynd i gael ei effeithio fwyaf, y gwledydd sydd wedi creu'r lleia o emissions sydd yn mynd i gael ei effeithio mwyaf. So eto mae'r anghyfartaledd na o ran yr gwledydd datblygedig a rhai sydd ddim wedi datblygu, dwi'n dweud o fel achos dwi'n siŵr beth yw'r gair datblygiad yn meddwl hyd yn oed. Ond nhw sy'n mynd i gael ei effeithio mwyaf a nhw sydd wedi creu'r lleia ohono fo. Hyd yn oed pam da ni'n sôn am cyfiawnder amgylcheddol, da ni'n dueddol o siarad amdano fo o bersbectif gorllewinol iawn. Da ni'n sôn am bobl gwyn, bobl sy'n siarad Saesneg neu rhyw iaith mwyafrifol arall. Ti ddim rili'n siarad am yr bobl yma sydd ar y fringes pan ti'n siarad am yr amgylchedd a niwed amgylcheddol. A mae hynna'n ddiddorol. Mae o gyd mor mainstream, mae o gyd mor yn edrych arno fo o bersbectif gorllewinol, yr iaith, yr ieithwedd, pwy mae'n mynd i effeithio ar bwyaf. Mae'r fringes i gyd yn cael ei anghofio. Dwi'n meddwl bod yna ffordd i ni fod yn hunan gynhaliol os ydyn ni'n fodlon tynnu at yn gilydd. Dwi'n meddwl eto hefyd pan dwi'n sôn am y sgêl na, so rai ni, so disgwyliadau ni'n gorfod fod yn gymaint llai, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl sa byw yn fwy lleol, a dwi ddim yn golygu cael ffilmiau i bobl eraill, dwi'n yn golygu lleol yn yr cyd-destun, wel, pawb arall, peidiwch o dod yn agos at ni fath o beth, ond os ti'n gallu byw ar lefel gymunedol lleol, lle mae bobl sydd yn byw yn yr ardal hwnnw yn gallu cyd-dynnu a creu dyfodol gwell sydd yn gynhaliol i'r bobl sydd yn byw yna. Mae hynna'n ideal. Dwi yn actually meddwl fod strwythur a cymdeithasol ni ar hyn o bryd. Da ni rhy bydol, da ni rhy global mewn ffordd. Cos yn lleol iawn, da ni'n byw bywydau ni o ddydd i ddydd, ond da ni'n dibynnu ar y systema global masif yma, sydd yn aml iawn yn cymhlethu pethau'n llwyr, a dyn nhw ddim yn gynaliadwy yn ddyddiol, dyn nhw'n gynaliadwy yn ieithyddol, dyn nhw'n gynaliadwy yn amgylcheddol, nac yn ddiwylliannol chwaith. Dwi'n meddwl pan ti'n meddwl am yr cyd-berthynas yma rhwng colli iaith, neu rhyw fath o marwolaeth iaith neu marwolaeth y Gymraeg, yr un pethau sydd yn gyrru marwolaeth iaith sydd hefyd yn gyrru niwed amgylcheddol. So pan ti'n sôn am yr economi, newidiadau economaidd er enghraifft, da ni'n sôn am bobl yn defnyddio tŷ fel rhyw fath o ased, mae hwnnw'n niweidiol i'r Gymraeg oherwydd ond mae o'n gyrru'r economi. Yn yr un ffordd mae prynu mwy a mwy o ddillad newydd yn amgylcheddol, mae o yn beth da i'r economi. So yr un pethau sydd yn gyrru yr argyfwng hinsawdd sydd hefyd yn gyrru marwolaeth iaith a marwolaeth cymunedau. Mae'n anodd siarad am yr Cymru fel un endid fel fatha unigryw, ond dwi'n meddwl yn gyffredinol fod y Cymru yn heddychlon iawn, bobl heddychlon,
bobl sydd yn gysylltiedig efo'r tir. A mae hyd yn ei fi feddwl chdi bach am waith Raymond Williams erdi o ddim yn fatha benodol i'r ardal yma. Ond y ffaith bod ni'n gweld gwerth, mae'n pethau, dydy bobl eraill efallai ddim yn gweld gwerth yn efo, so pethau fel tir, pethau fel sgiliau, da ni'n golli pethau fel pobl sydd yn glyfar, ond efallai ddim yn academically glyfar, math o beth. Da ni'n gweld gwerth yn gymaint mwy na dwi'n teimlo fod diwylliannau eraill yn gweld gwerth. Mae'r ffaith fod ni hefyd efallai yn dod o iaith llefrifol yn neud ni olygu, mae yna rhywbeth da ni'n teimlo sydd yn werth cwffio amdano fo lot o'r amser hefyd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n gallu uniaethu ni efo struggles bobl eraill o gwmpas y byd. So dim i ddeud bod nhw'n debyg, achos wrth gwrs da ni'n fwy cyfoethog ac yn y blaen, ond mae yna rhywbeth i ddeud am hynny. Ond ti jyst yn gorau edrych ar pethau fel polisi a Plaid Cymru a gweld be di barn nhw am Palestine er enghraifft, be di barn nhw am rhyfel yn gyffredinol, a jyst gwybod bod ni yn wlad heddychlon, sy'n ni'n licio meddwl yn bod ni'n parhau i fod. Ti'n sôn am pethau fel yr argyfwng hinsawdd a beth sy'n mynd i ddigwydd, a mae o'n mynd i golygu colled, diolch much pa ffordd ti'n edrych arno fo, naill ai colled bywydau neu colled natur. Mae'r syniad yma o golli iaith a golli diwylliant yn teimlo bach yn fel, well, so what, da ni'n mynd i fod yn colli gymaint mwy. Ond mae o'n beth sy'n gwneud ni'n ddynol, so dwi wedi bod meddwl am hyn yn ddiweddar. Mae rhaid i chdi actually meddwl am yr hyn sydd yn gwneud ni'n ddynol a'r hyn sydd yn gwneud ni'n yn fobl llawn, a mae iaith a diwylliant yn rhan o hynny. A pan ti'n dechrau colli hynny, ti'n stopio kind of engage efo bobl efo'r ffordd dylan ni fod yn engage efo'n gilydd. Ti'n meddwl am pethau fatha AI, er enghraifft, mae hwnna'n mainstreamio sydd yn ni'n sgwennu. Mae o'n gwneud ni i gyd mor debyg bron fatha soldiers, ti'n colli iaith, ti'n colli'r amrywiaeth hynny, ti'n colli'r creadigrwydd, yr creadigrwydd hynny sydd yn gwneud ni'n yn fobl, a dwi'n meddwl bod hwnna'n golled enfawr. Diolch much sut ti'n edrych arno fo, mae o'n golled i ni gyd. Be mae'n olygu i fod yn ddynol wedyn, dwi ddim cweit yn siŵr. So dwi'n meddwl bod yr syniad yma diwylliant iaith yn dod yn fwy a fwy pwysig, ond hefyd mae o'n ar ei golled fwy a fwy. A mae hwnna'n rhywbeth dwi rili wedi bod yn meddwl am. Dio ddim yn cymharu a colli bywyd a colli natur, ond mae o'n rili pwysig. Dwi'n teimlo bod y Gymraeg yn cysylltu fi a canrifoedd o bobl. Dwi'n meddwl bod hwnna'n beth mawr i fi ydy teimlo bod o'n clymu fi at iaith ysbrydol iawn, iaith sydd wedi bod yn iaith sydd wedi goroesi hefyd, a dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig i fi y ffaith fod yr iaith, o feddwl yr holl heriau mae o'n gwynebu, a dwi'n meddwl na hwn ydy'r her fwyaf, ydy bod o wedi goroesi. Dwi'n mynd dweud bod o wedi goroesi'n berffaith, ond mae o wedi goroesi a mae o'n cysylltu ni efo criw o bobl hynafiaid go iawn sydd wedi dangos dewder, sydd wedi gorau cwffio am be oedden nhw'n gredu yn efo. A dwi'n meddwl bod hwnna'n really special. Dwi'n poeni am y dyfodol lot fawr pan dwi'n meddwl am y dyfodol, dwi ddim cweit yn siŵr be mae'n edrych fel ddim mwy. Dwi'n meddwl bod ni wedi cael yn gwerthu rhyw fath o, neu wedi cael yn cam arwain wrth i ni fod yn bobl yn yr arddegau sydd yn tyfu fyny yn dweud, wel, sy'n mynd i'r ysgol yn cael addysg da, cael job da, wedyn gallu prynu tŷ ac yn y blaen. Be nath nhw ddim sôn am oedd, wel, be sy'n mynd i ddigwydd yn amgylcheddol, be sy'n mynd i ddigwydd i ni fel pobl, be sy'n mynd i ddigwydd o ran gallu byw yn rwla oherwydd fod yr hinsawdd ei hun, diolch yn bosib byw yn efo. A be mae hynna'n mynd i olygu bobl eraill o gwmpas y byd hefyd, mae hwnna'n ffactor. Hefyd o ran cael plant, sydd dyfodol sy'n iddyn nhw, dwi'n rili poeni am hynna. A dwi'n poeni am be mae hynna'n mynd i wneud i bobl. So dwi'n eisiau swnio'n rili dramatic, ond fydd na fwy o ryfela, fydd bobl yn ffrio dros fwyd, fydd bobl yn ffrio dros dŵr, a be mae hynna'n olygu yn wleidyddol, ond hefyd yn gymdeithasol. Mae hwnna'n reit scary i fi, dwi'n meddwl. A dwi'n licio meddwl sy'n ni'n dod at yn gilydd. Dwi'n licio meddwl fyddwn ni'n gallu dod at yn gilydd fel cymunedau a gweithio teg at dyfodol gwell. Pan dwi'n meddwl am yr cysyniad yma o Dal Dy Dir, mae o i ddechrau'n teimlo'n eitha rhyfelgar, kind of Dal Dy Dir, mae'n teimlo'n wbath eitha
calad, wbath eitha milwrol, bron wbath eitha bygythiol, ond pan ti'n rili meddwl amdano fo, dwi'n meddwl am Dal Dy Dir o ran dal o, edrych ar ei ôl o, diogelu fo, dal o'n dyn de mewn ffordd. A dwi'n meddwl na dyna di'r ffordd da ni angen edrych arno fo fel Cymru, efallai hefyd, dio ddim yn Dal Dy Dir, rhyfelgar, treisgar, mae o'n fwy fel, dal pawb o fewn y tir, edrych ar ôl bobl, dangos caredigrwydd. Dyna dio i fi, dwi'n meddwl.